Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 27 Desanm 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Vis Prezidan Ahmed Afif i donn detay lo desizyon ki gouvernman in pran pour fer sir ki bann leksplozif ek petar i ganny stoke dan en fason ki an sekirite e ki pou minimiz danze alavenir. Plis ki 100 parmi en pti pe plis ki 400 lakaz in fini ganny sa lasistans 25 000 roupi ki gouvernman pe ofer tou bann lakour ki'n ganny afekte avek leksplozyon le 7 Desanm e dezas ki'n arive dan rezyon Nor Mahé. En senkantenn zofisye, travayer dan Departman Lapolis ki'n dan servis pour 10 a 45 an in ganny rekonpanse. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Swivan sa leksplozyon kot CCCL pli boner sa mwan ki'n okazyonn en kantite domaz, gouvernman pe pran nouvo mezir konsernan stokaz leksplozif ek petar. Tou leksplozif ki lakonpannyen UCPS i servi pour tir lanmin e osi petar ki pour en lakonpannyen lokal pou aprezan ganny mete kot kan militer Barbarons. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n donn sa bann lenformasyon dan en konferans lapres. Msye Afif i dir ki gouvernman in pran sa desizyon pour fer sir ki leksplozif e petar i ganny stoke dan en fason ki an sekirite, sirtou pour zabitan dan sa rezyon. Gouvernman in fini pran en desizyon ki tou bann eksplozif ki egziste ozordi, e nou pe vreman koz lo bann eksplozif ki UCPS i annan, e answit i osi annan bann petar ki ti pour en lakonpannyen lokal, ki nou pe pran tou le de stok e nou'n transfer zot Barbarons, kot kan militer. Nou santi pour dir sa demars pour met zot laba i bokou pli an sekirite, pour la senp rezon ki ozordi kot sa bann container pe ganny mete, zot pou lwen avek, premyerman, okenn sant popilasyon. Dezyenmman, zot pou lwen avek okenn sant endistriyel. Trwazyenmman, i pou annan en baryer ant sa landrwa kot zot ganny stoke e popilasyon. Akoz baryer, en baryer natirel, se en montanny. Kot zot pe ganny mete, i annan trwa sit Barbarons, de ki bor lanmer, preski bor lanmer. En trwazyenm i zis lwen Dine, be apre i annan en montanny ki separ sa lokasyon avek bann lakaz pli pre, Petit Barbaron, oubyen menm vilaz Grand Anse, ki li pou 4 kilomet avek sa lokasyon. E bann lakaz pli pre Grand Anse pou anviron 1 kilomet, 1.2 kilomet avek sa sit. Me sekirite se ki pou annan en montanny ki bar zot. Alor, akoz sa montanny ki bare, i pou preski elimin okenn menas ki annan pour bann popilasyon. En lot pwen ki Vis Prezidan Afif in koz lo la, i standar ki pe servi pour stok sa bann leksplozif ek petar, standar ki dir pou elimin tou posibilite leksplozyon. Standar esansyelman i vedir ki bann eksplozif pa pou pres avek sa ki nou apel zot bann lezot eleman ki esansyel pour kree en leksplozyon. Dan term teknik, zot apel sa detonator, e zot pou ganny mete avek separasyon ki neseser pour minimiz oubyen elimin okenn posibilite eksplozyon. Se sa lafason ki pe ganny planifye. I annan trwa container 20 pye ki annan bann eksplozif UCPS, e i annan trwa container 40 pye ki annan bann petar ansanm avek tou sa bann akseswar ki al avek. Savedir sis container an tou. Sa bann container in ganny mete dan bann landrwa ki sekirize, lwen oter, kot delo, i pa pou ganny akse ek delo. An plis ki sa, i annan en twatir lo la. So, i pou anpes okenn delo lapli kapab penetre. So, sa bann mezir i tanporer sa. I deza tre, tre sekirize. Me nou krwar ki lo en nivo enternasyonal, nou annan plis ki nou kapab fer. Par egzanp, UCPS pe deza regard sa posibilite pour ki bann eksplozif i ganny mete dan en fason betonnen e dan en souteren. Sa i vreman pous sa nivo sekirite bokou pli o. E zot kapab fer li dan menm lokasyon. Deza parey i ete, lo en baz tanporer, i deza tre an sekirite, me si nou fer li betonnen souteren, i ogmant sa nivo sekirite bokou pli o ankor. E byensir, ler ou pe konstri tousala, ou bezwen fer li selon bann standar e bann plan enternasyonal. Plis ki 100 lakaz in fini ganny sa lasistans 25 000 roupi ki gouvernman pe ofer tou bann lakour ki'n ganny afekte avek leksplozyon le 7 Desanm e dezas ki'n arive dan rezyon Nor Mahé. Lazans Proteksyon Sosyal i dir ki zot in transfer 224 file kot Minister Finans pour fer peyman e sa i ariv en sonm 5.6 milyon roupi. An se ki konsern sa anviron 400 dimoun ki ti pe reste dan landrwa tanporer swivan sa de dezas, anviron lanmwatye in fini al kot zot oubyen antre dan nouvo flat. Sekreter prensipal pour gouvernman lokal ek zafer kominoter, Kevin Perrine, in donn en mizazour lo sa size. I reste anviron 300 lakaz ki ekspekte ganny lasistans 25 000 roupi ki gouvernman pe ofer tou bann lakour ki'n ganny afekte avek leksplozyon le 7 Desanm e dezas an rezilta gro lapli ki'n arive dan rezyon Nor. Dan sa 400 plis lakour, ladan 100 in fini resevwar sa larzan. Nou'n travay lo 250 file already ki'n ganny submit, ki'n ganny soumet avek ASP. E la ASP apre i fer son prosedir kot i anvoy kot Trezor pour fasilit sa peyman. So, an total, i reste nou anviron 200 file ki nou pe travay lo la. So, mon happy pour dir i annan serten peyman ki'n ganny fer avan Christmas. I annan serten peyman ki'n ganny fer avan Christmas, e sa semenn i annan en lot lot peyman ki pou ganny fer ek sa bann dimoun. E ofiramezi'r nou pe sey nou mye pour nou tous tou dimoun o pli vit posib. Akoz menm depi bomaten mon pe ganny call, dimoun pe demande si zot pou ganny peye zot 25 000 roupi, e ankor mon reasir dimoun, case ki'n ganny anrezistre, definitivman pou ganny peye, zis prosedir ki ou bezwen, en prosedir, mon pa pou dir long, me nou bezwen fer sir nou fer li de fason vreman byen. E osi, i annan dimoun ki peyman pe retournen akoz zot kont labank zot in donn nou i mal, e la nou bezwen war, nou pe recall zot pour ed zot pour reouver lot kont oubyen liaise avek zot labank pour activate zot account pour kapab fer sa peyman pase. I annan anviron plis ki 1500 dimoun ki'n ganny afekte avek sa lensidan leksplozyon ki ti arive le 7 Desanm e dezas gro lapli dan rezyon Nor. Dan shelters li menm li, nou ti annan anviron 400 dimoun. E a ler aktyel, nou annan nou 220 dimoun total ki pe reste dan bann shelters. E sa i montre pour dir i annan pa mal travay ki'n ganny fer par deryer, preski lanmwatye sif, pour nou kapab relocate sa bann dimoun ki'n ganny allocate dan bann diferan shelters. E landrwa kot i annan plis dimoun an se moman, i reste Berjaya Hotel, ki annan 49 dimoun an se moman Berjaya. E lezot fanmir, i annan ki'n deza ganny lasistans, ki'n retourn kot zot. E osi, i annan fanmir ki'n ganny bouze Perseverance, i annan 19 lakaz Perseverance ki'n ganny allocate avek bann fanmir ki zot lakaz in vreman andomaze. E dan sa 19 lakaz, 13 fanmir in deza fini rantre e pe konmans settle in. E sis fanmir nou pe atann bann formalite pour ganny fer pour zot kapab antre dan sa lakaz, dan sa bann lakaz Perseverance. Zofisye e lezot travayer lapolis avek 10 a 45 an servis in ganny rekonpanse dan en seremoni kot Lakademi Lapolis Pointe Larue ozordi. Zot ti ganny en sertifika e cheque. Letan zot ti pe adres sa bann zofisye, Minis Zafer Entern Errol Fonseka e Komisyoner Lapolis Ted Barbet ti remersye zot pour zot fidelite e demann zot pour vin bann legzanp pour lezot zofisye dan sa lafors. Zofisye, travayer avek 45 an, 20 an e 10 an servis dan lafors lapolis, i pran zot sertifika avek bokou lafyerte. Apard sertifika, sa bann zofisye in osi ganny en cheque. Sa ki'n ganny 10 an pou ganny 2000 roupi, 20 an 4000 e 45 an 12 000 roupi. Zot dir zot parkour i enn ki pa'n fasil, me avek perseverans e gidans bann ki pli eksperyanse ki zot, zot in ariv lo en lot letap dan zot karyer. Rosemary Salomon, en zofisye dan ladministrasyon, i annan 45 an depi i pe travay kot lapolis. Mon'n antre konman en clerk dan lafors lapolis an 1978 e mon'n pas dan plizyer staz. E la mon'n arive ki mon dan administrasyon konman administrative officer. Si mon'n ariv la, se akoz avek bokou perseverans, akoz i annan son ups and down. Me selman mon kontan, mon dir mersi, mon'n ariv la. Premyerman, mon anvi dir mersi mon Granmet. Koleg travay ki mon'n travay avek close, mon bann management, komisyoner lapolis, sirtou sa dernyen management la, mon vwar mwan mon'n travay vreman byen, vreman close avek zot, zot osi tou zot in groom mwan en kantite. Sa mon dir mersi. E pour konklir, mon dir bann zenn ki pe vini, lavi pa fasil. Pour ou kapab ariv sa kantite lannen, fodre absoliman ki ou persevere. Konpran? Persevere e ou ava achieve sa ki ou le. Lenspekter Chantal Léon, li, in ganny 20 an dan lapolis. Mon'n swiv mon training konman en recruit. Apre mon'n al dan diferan departman, mon'n fer patrol, mon'n al dan command center, mon'n atase kot Gard Mont Fleuri pour general duties, e la tou dernyerman, pandan 12 an apepre, mon kot CID. E pour mwan, i pa'n vreman fasil, vreman. Me selman avek perseverans, mon'n kapab fer li. Mon vreman kontan, e mon ti a kontan advise bann zenn pour join lafors lapolis. Lenspekter Natasha Derjacques in fer 10 an dan lafors lapolis. Mon parkour dan lapolis in konmans an 2013. Apre en pe letan dan lansennyman, mon ti deside pour mon zwenn lapolis, akoz mon ti kontan lalwa. Mon ti anvi en keksoz pour fer avek lalwa. E ti konmans isi menm, la kot nou ete, la kot lakademi, konman en lenstrikter. Apre lenstrikter lakademi pour en pe letan, mon'n al training, apre mon'n zwenn Child Protection Unit konman investigator. Apre Child Protection Unit, an se moman la mon kot Compliance as Head of Compliance Unit. Mon kontan, mon fyer. Mericide Jacqueline in ganny 10 an dan lafors sekirite Sensitive. Mon santi mwan byen kontan, byen zwaye osi. Mon apresye pour tou sa ki zot in fer ozordi. Sirentandan Roy Banane i donn plis leksplikasyon lo rol sekirite Sensitive ki pour premye fwa i ganny sa benefis. Sensitive and Sensible Security ti zwenn oubyen ti ganny formen an 2009 li menm li, apre ki ti annan bann reform a sa moman. Rezondet se ki tou bann lezot sekirite, landrwa kot ti annan sekirite, ti pe ganny privatize. Me selman i annan bann letablisman gouvernman ki sansib, ki gouvernman dan li menm li pa krwar li nesesite pour li pas avek bann sekirite prive, e an menm tan ki ti form li en sekirite pirman ki ganny atase avek oubyen manage by lapolis, e sa se sa ki zot la, bann Sensitive Security. Zot menm, e zot menm rol parey zot non i dir, se ki zot vey bann landrwa ki ganny konsidere sansib pour gouvernman dan li menm li, ki nou pa'n ofer zot avek bann sekirite prive. Letan i ti pe adres bann zofisye, Minis Zafer Entern Errol Fonseka in felisit zot pour zot fidelite e bon legzanp. Minis Fonseka in osi remersye komisyoner e son lekip pour bon gidans e tretman ki i donn son bann zofisye. Sa award ozordi i montre sa bann dimoun ki'n konpran pour bouz forward dan sa sistenm, dan sa kiltir lapolis ki enportan, ek son disiplin avek tou. I annan en keksoz ki sa award i montre, i sa ki ansarz ou, i trust ou. Trust dan louvraz i enportan kantite. Akoz nou bezwen inculcate bann fason travay ki ler ou'n ganny ou bout pour ou fer, ou al ek ou bout, ou konplet li byen. E ler ou pe donn en dimoun en long service medal, sa vedir ou donn li osi sa trust ki al avek. E Komisyoner Lapolis Ted Barbe, li, in demann bann zofisye pour kontinyen aprann e pas leksperyans avek lezot. Dear long service awardees, we do hope that you have also enjoyed and benefited from your experience in the force, that you have taken advantage of the opportunities to advance your personal and professional goals while delivering your duties. Let us think back to the time when you first joined the force and where you are today. I'm certain that you will recognize considerable growth in your expertise, wisdom and capabilities. With this, may I request that you place that invaluable expertise and experience into mentoring up and coming members of the Seychelles Police Force so that they can one day make similar remarkable contribution. En zofisye ki'n ganny 10 an dan sa lafors ti remersye bann responsab pour zot sipor e lankourazman. 22 zanfan lekol La Misère in ganny loportinite pour al lo en vwayaz bato pour al vizit zil Arid. Se Cat Cocos ki'n ofer sa vwayaz pour sa bann zanfan dan kad linisyativ lospitalite, vi ki'n adopte lekol La Misère dan kad sa linisyativ. Sa vizit Arid i en fason pour ankouraz bann zenn pour protez e konserv lanvironnman. Se anviron 9 er bomaten ki bann zanfan sorti lekol La Misère in ariv zil Arid. Sorti dan Cat Cocos, zot ti anbark dan en pti bato pour zot ariv lo zil. E bann zanfan ti vreman eksite pour konmans vwar sa zil e fer bann diferan aktivite. Se Sosyete Konservasyon Zil, ICS, ki'n fasilit sa bann aktivite kot bann zanfan in kapab vizit sa zil e vwar ki mannyer lavi i ete lo Arid e konekte avek plant ek zannimo laba pour enspir en latitid proteksyon lanvironnman ki pou reste avek zot. So one of the animals that we've got in its breeding season at the moment is the fairy terns, which are these really amazing birds that don't build a nest, but they just lay their eggs on the bare branch. So we were talking about what it would be like to be a fairy tern. So they had to balance their own eggs on branches, and then we checked to see if the eggs are still there. And then we also did a game about turtles. So we were thinking about all the different threats that turtle faces, and they were the little turtles, and they had to try and survive the different problems that turtles might come across today. Zil Arid i annan en bon pe lespes e tou sort kalite plant ki andemik laba. E kekfwa pa tou dimoun ki konnen, i en zil frekante par zwazo-d-mer. Konmela i annan nef dimoun ki reste laba, sa i enkli travayer ICS ki en mazorite zot proze i konsantre lo bann zwazo-d-mer. Sa bann zanfan i premye group ki'n vin lo sa zil sa lannen, e zofisye pour lasyans e proze ICS, Emma Medrick, i dir ki i enportan pour bann zenn konn plis lo sa zil. Arid i en zil ki ase pres avek Praslin, Mahé, so akse i ase fasil. So nou ICS, nou promot sa pour nou kapab met en sans responsabilite osi dan nou bann zanfan, ki zot konpran kwa ki travay ki nou pe fer, akoz nou pe proteze. Zot war ki mannyer nou fer monitoring avek nou bann magpie robins, parey nou konnen nou annan en popilasyon isi, en pti popilasyon, me selman i still enportan. Alors nou montre zot sa, nou annan nou bann giant millipede, nou bann torti ki nou ganny trouve la lo zil, nou lanmar ki enportan, avek nou bann torti soupap ladan. Se nou bann lespes andemik ki ganny trouve isi, parey nou konnen nou annan Wright's gardenia, bwa sitron, ki ganny trouve isi, ki andemik. Alors nou fer sir nou ekspoz nou bann zanfan avek tou sa la, akoz sa, it belongs to us, Sesel. Alors nou bezwen fer sir ki nou bann zanfan i konpran ki nou pe fer. E osi pour groom zot, si zot anvi pran en karyer dan lasyans e konservasyon. E pour bann zanfan, i zot premye fwa pour vizit sa zil, e zot in dir ki zot in aprann bokou keksoz. Mon war li vreman enteresan, akoz mon pa'n deza war bann zannimo avan ki mon pa'n zanmen war. Mon war li vreman gou. Mon'n aprann ki i annan bann torti ki vin ponn lo lanmer. Nou pa kapab zet salte, nou pa kapab disturb zot, akoz zot pa pou kapab ponn byen. Zot pou ganny bokou distraksyon. Mon war li ki en bon leksperyans pour premye fwa. Parey bann zwazo, parey sa zwazo robin ki zot apele, mon pa'n deza war e mon'n vreman kontan ler mon'n war. I annan bann plant ki napa Mahé ki mon'n ganny sans war ozordi. La mon pa dan lospitalite, mon'n zis ganny envite. Selman lannen prosenn mon ti a kontan antre e mon'n fini koze ek sa miss ki in charge, i dir koumsa i a gete si i kapab met mwan. E mon vreman enteresan ek lanatir. I annan bokou keksoz ki mon anvi dekouver. E mon rev i pour vizit lemonn pour mon war bann lanatir. I en zil ki pli trankil e i gou. Mon ti pou kontan vin ankor. Ler dan vakans mon bann pti kanmarad oubyen mon bann dalon ki mon war, mon a partaz ek zot. Kekfwa zot osi zot kapab vini. Pour kapab fer sa vwayaz posib, se Cat Cocos ki ti pran sa linisyativ pour anmenn bann zanfan lekol La Misère anba sa progranm lospitalite. Kaptenn ansarz Cat Cocos, Wilby Yosette, i dir ki sa i trwazyenm aktivite ki zot in fer pour sa lannen avek lekol La Misère. Parey ou vwar, zot in ganny sans war bokou keksoz ki pe viv dan son leta natirel. Apre pour zot adapte en pti pe osi, sorti en pti pe dan lavi Mahé, fer en pti pe aktivite apard ki Mahé. Apard bann aktivite parey vizit Arid, ki bann lezot aktivite ki Cat Cocos in organize ansanm anba sa progranm lospitalite avek lekol La Misère? Lot aktivite pli enportan ki nou'n fer, nou ti annan en aktivite kot nou'n plant bann plan andemik. Lanvironnman pour nou i enportan, war, pa zis lanmer. War, nou menm go an plis, nou menm bann plastik, pour servi bann boutey plastik dan nou lakonpannyen. Lakonpannyen in donn nou bann boutey ki'n kapab afekte lanvironnman, bann boutey aliminyonm. E lo nou bann bato, nou fer lavant, apre dan nou bann lezot lakonpannyen, sister company osi, nou pe seye eliminen pour nou servi plastik, bann keksoz ki kapab detri lanvironnman. Msye Yosette i dir ki lannen prosenn zot lobzektif i pour kontinyen fer aktivite ki pou fer avek proteksyon lanvironnman. Lo kote lospitalite, Direkter Devlopman Resours Imen dan Departman Tourizm, Diana Cat, ti osi prezan lo sa vwayaz Arid, in felisit Cat Cocos pour sa linisyativ e dir ki lo kote Departman Tourizm, zot satisfe lafason ki lannen in deroule avek diferan aktivite klib lospitalite dan bann lekol e in lans lapel pour lezot biznes osi inisye bann aktivite enteresan pour zanfan dan lekol ki zot in adopte. Nou bi, nou, konman Departman Tourism, ler nou pe get human resource development pour nou pei, nou anvi ki nou bann zanfan i konpran pour dir ler nou pe koz lendistri tourism, nou pa pe koz zis lotel, nou pa pe koz zis sa waitress, sa cook, me nou annan en ta posibilite louvraz ki nou kapab fer. E ankor enn fwa, mon aplodi Cat Cocos pour sa linisyativ, akoz i vreman demontre pour dir i annan en ta potansyel e zanfan i kapab aspire to be anything that they want to be ler zot grandi, but knowing ki i annan en plas dan lendistri tourism. An se moman la, nou dan sa prosedir kot nou pe meet avek nou bann biznes e osi nou bann club facilitators, zisteman pour nou get en pti pe ki mannyer lannen in deroule. E konman departman nou krwar nou kapab dir pour dir nou satisfe avek nou dezyenm lannen depi ler nou'n lans klib lospitalite dan bann lekol. Nou santi pour dir petet i annan biznes ki en pti pe pli angaze ki lot, e mon a profite mon a lans en lapel pour lezot biznes pour zot annan en nivo langazman ase for avek zot lekol. E ler nou pe koz langazman, parey ozordi nou war, wi, it is a fun day ki Cat Cocos in organize pour lekol La Misère, me selman i osi annan son laspe edikasyonnel, e se sa ki nou demande tou kou ler nou dir nou bann biznes enterakte avek nou bann zanfan dan klib. Akoz sa i bann moman apropriye pour nou kapab pas en bon pe lenformasyon lo lendistri tourism e vwala, en miryad karyer ki nou kapab swazir dan sa lendistri. Pour le moman, nou annan nou de lekol ki pa ankor ganny adopte. Nou annan lekol Belonie Segonder avek Trotters Stop Pre and Primary ki pa ankor gannyen. Petet ki demars ki lospitalite pe esey fer pour sa bann lekol ganny adopte? Nou lans lapel, nou apros biznes e nou osi ouver pour biznes osi ki enterese pour zot pran kontak avek nou. E dan plizyer forum kot nou ganny sans pour nou enformen pour dir i mank biznes. Me selman pour le moman nou pa ankor ganny any ki'n pare pour vin devan. Akoz nou anvi bann biznes ki annan sa letan pou spare. I annan biznes ki nou'n aprose, me selman zot in les nou konnen pour dir lo kote resours imen, zot napa ase pour zot kapab partaze, pour zot angaz avek zot lekol. So, mon profite, mersi pour demann sa kestyon. Si annan okenn biznes ki santi ki zot annan sa kapasite, zot annan sa abilite, sa lanmour pour partaz avek bann zenn, kontakte nou, nou a fer sa demars. E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.